Ibem macha. Ai chi nuksibra. Nukside. Lairaba ibu kana nuksibidoino. Ai ju khangi. Kashi nuksibiramo haiba. Aya, dada, aduma haigano. Aina dada phagi tawraga. Yareda. Ai loine khangi. Lairaba haistabo oiningba kana leibagene. Dadana oiduso. Oiningdana oibasunate. Ano iduna so Lairaba hamukteba ibu nangna nuksibrane. Matamgi car thauba nisa chaba nupa oido saro. Dada hoigumba amot baselaso soba ganba nupa sangsine. Nupina panarise khangaba dada apangja. Asengbai. Asengbai ni aigi dada aina nusi khangtaba. Khangine. Aduneba aigi dada nusiba. Aigi mami lairende mami lairende ni nang se manglangi soi